Adek, kenapa dek? Sepertinya adek lagi flu, mama kasih obat aja. Nggak mau, adek nggak mau ini. Papa harus punya ide nih. Nih, papa minum aja Coca-Colanya, biar nanti adek minumnya dalam sini aja, dilakukan dulu biar nggak ketahuan. Nah, adek ini minum deh. Iya papa. Kluk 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 kluk. Mantap. Papa hebat. Hihihi.